Bonsoir tout le monde dans le deuxième cours qui est inclus dans le deuxième semestre et qui est consacré à l'étude de la formation des roches sédimentaires. مرحبا بكم جميعا في الدرس الثاني من دروس الدورة الثانية والمتعلق بدراسة تشكل الصخور الرسوبية. Alors, comme situation de départ, sur Terre, les paysages géologiques peuvent être constitués par trois types de roches. إذا المناظر الجيولوجية المتواجدة على سطح الكرة الأرضية تتشكل أساسا من ثلاث أنواع من الصخور. Le premier type des roches s'appelle les roches sédimentaires, الصخور الرسوبية. Le deuxième type des roches s'appelle les roches magmatiques, الصخور الصهارية. Et le dernier type des roches s'appelle les roches métamorphiques, الصخور المتحولة. إذا هذه الصخور المتحولة غتشوفوها إن شاء الله في السنة الثانية بكالوريا. Et les roches magmatiques غتشوفوها إن شاء الله في l'année prochaine, la deuxième année du cycle secondaire collégial. وهاد السنة إن شاء الله غنشوفو les roches sédimentaires. Alors comment s'est formé les roches sédimentaires? Les roches sédimentaires constituent la grande majorité des paysages géologiques. Ces derniers présentent des aspects très variés. Cette diversité est liée à l'intervention de divers facteurs. Alors, شفنا les paysages géologiques كيتشكلوا أساسا من أو معظم المناظر الجيولوجية كيتشكلوا من صخور رسوبية. وهذه المناظر الجيولوجية شفنا في الدرس الأول على أنها مناظر متنوعة. Ça veut dire qu'elle caractérise par une diversité. وشفنا المناظر الجيولوجية au cours du temps géologique qui est mesuré par des millions d'années. شنو كيوقع لها des transformations et des variations. وقلنا على أن هاد les variations et les transformations que subissent هاد les paysages géologiques sont contrôlés par des facteurs. قلنا أن مجموعة من العوامل هي المتحكمة في تغير وتحول المناظر الجيولوجية. Alors هاد les facteurs مسؤولين على تغير وتحول المناظر الجيولوجية ومسؤولين كذلك على أو تشكل الصخور الرسوبية. Alors la question qui se pose, quels sont les facteurs qui régissent le processus de formation d'une roche sédimentaire? ما هي العوامل المتحكمة في تشكل الصخور الرسوبية؟ إذا أول مرحلة من مراحل تشكل الصخور الرسوبية تسمى بمرحلة الحت أو ظاهرة الحت, le processus d'érosion, ou bien ce qu'on appelle autrement l'altération. دابا نشوفوها كنسميوها l'érosion ولا l'altération. إذا كيبقاو مجموعة من التساؤلات كيطرحوا شنو هو l'érosion, ما هو الحت, شنو هما لي فاكتور يعني العوامل المسؤولين على هذا الحت هذا, وشنو هما لي تيب d'érosion ou bien الأنواع ديال ظاهرة الحت. إذا باش نعطيو تعريف لظاهرة الحت, on commence par l'observation des photos ou bien des documents. Alors شوفوا معايا هاد la première photo. بطبيعة الحال كتمثل ليا un paysage géologique marin, يعني فيه la mer ici. Donc هنايا كنعرفوا على أن les paysages marins lors de fortes tempêtes, يعني ملي كتكون واحد الأمطار قوية وواحد الجو يعني قوي, كتعرف هاد لي ريجيون كيعرفوا دي vagues très fortes, كتكون الأمواج قوية. Et même les fortes vagues vont creuser ces roches. Elles vont creuser, les roches. Ça veut dire qu'elles détachent, ou bien qu'ils participent au détachement de ces roches. غيساهموا في التفتيت ديال هاد les roches والحفر ديال هاد les roches. Donc, ويقدروا يساهموا كذلك في la formation des encoches. يعني الشقوق يقدروا يؤديو إلى شقوق. كتشوفوا هنايا des encoches et des fissures ici. كتبان لكم des fissures. وإلا تكاثر العدد ديال هاد لي فيسور إلى زونكوش على باز دو سي روش, شنو غيوقع؟ يقدر يوقع واحد ليفوندرومون, واحد الانهيار ديال هاد لو بلوك روشو. دونك هاد الشيء اللي شفنا في لو بيزاج ماران سي اون فورم ديروزيون, هو شكل من اشكال الحت. نمشيو للا فوتو الثانيه. دونك هادي سي اون ريجيون, سي ان بيزاج كي سو تروف dans une région très froide. Donc on a le gel, des blocs de gel. Les blocs de gel selon la variation de la température. شنو كيوقع لهاد الثلوج هنايا؟
alors elles se déplacent selon les variations de température. كيوقع واحد الشبه ذوبان والتحرك ديال هاد لي بلوك دو جيل، وإلا وقع لهم ان ديبلاسمون selon هاد لا بونت qui est très forte، هاد الانحدار الشديد، شنو غيوقع لهاد les blocs lors de son déplacement؟ Ils vont arracher et gratter les autres roches qui se trouvent en dessous. هاد لي roches اللي كاينين من التحت، من الجليد غيبدا يديبلاصا، يعني غيهبط من هاد الانحدار، غيبقى سيخلف مجموعة من الخدوش ومجموعة من الأثار على هاد لي روش. دونك هادي ميم سي اون فورم d'érosion، شكل من أشكال الحت. نمشيو ل troisième photo ou bien troisième paysage géologique. Alors dans les régions qui se trouvent à la côté des mers ou bien dans les régions sahariennes, les régions sont caractérisées principalement par des vents qui sont forts. Le vent ici c'est un vent qui est fort. Ou le vent qui est fort, il va subir un transport d'importantes quantités de sable. Le sable qui est fin ici, il va subir un transport. Donc c'est une forme d'érosion. La quatrième photo ici, donc vous pouvez observer ici des oiseaux, bien des êtres vivants qui vont creuser ces roches, les roches pour créer un habitat. Alors باش يديروا واحد المأوى ليهم. Donc le creusement qui va suivre ces roches forme une forme ou bien une autre forme d'érosion. كيشكل ليه واحد الشكل آخر من أشكال الحد. عندنا هنايا donc ce sont des régions qui sont caractérisées par des roches. هاد لي روش هنايا اللي كاينين هنايا كياخذوا هاد الشكل، ولكن قبل ما ياخذوا هاد الشكل ما كانوش هكا. دونك شنو كيوقع لهم؟ كيتعرضوا لامباكت دي بلوي اسيد. شنو هما لي بلوي اسيد؟ هما الامطار الحمضيه. وعندما اتحدث عن الامطار الحمضيه يعني الامطار الغنيه بثنائي اكسيد الكربون. دونك شنو كيوقع عندما تسقط bien lors de la précipitation des pluies acides؟ ces roches vont subir une dissolution. غيوقع لهم واحد الذوبان. Ce qui va créer des reliefs particuliers sous forme d'entonnoir. إذا إلا وقع لهم الذوبان فهذا يؤدي إلى تشكل واحد التضاريس على شكل واحد القمع بحال هكا. كتعرفوا داك القمع اللي كنستعملوه من أجل مثلا بعض الأواني كنستعملوا فيه هاد القمع باش نعمروهم شي حاجة. دونك هاد لي غولييف كيشبهوا لهاد لي زونطونوار وبيان القمع. دونك هنا عندنا واحد لا ديسوليسيون، واحد الذوبان، وهاد الذوبان حتى هو une forme d'érosion. Donc à partir de ces documents, on peut donner une définition à l'altération. L'altération ou bien l'érosion. Donc l'érosion, c'est l'ensemble des phénomènes qui libèrent les particules d'une roche. Alors une roche qui est cohérente ou bien qui est solide va se détacher en particules. Donc ce phénomène résulte de l'intervention de plusieurs facteurs. بطبيعة الحال مجموعة من العوامل اللي كتأدي لهاد l'érosion. Alors شنو هما هاد العوامل؟ فمن خلال les photos اللي شفنا à partir des documents précédents on peut conclure que les agents de l'érosion sont l'eau يعني بحال les vagues الأمواج، les rivières الأنهار، les fleuves etc. le vent الرياح، les pluies acides الأمطار الحمضية كذلك، les êtres vivants l'action des êtres vivants اللي شفنا بحال دوك les oiseaux qui vont creuser les roches. عندنا le mouvement de gel يعني حركة ديال الثلوج. Donc هادو كلهم ce sont des facteurs. هادو ce sont des facteurs d'érosion ou bien des agents عوامل d'érosion، عوامل الحت. Alors ces agents peuvent être catégorisés en deux groupes d'altération. نقدروا هاد العوامل نصنفوهم لجوج ديال الأصناف. Altération physique ou mécanique, ça veut dire érosion physique ou mécanique, حت فيزيائي ولا اللي كنسميوه حت mécanique. Alors il conduit à la fragmentation des roches qui يؤدي إلى تفتت الصخور par l'action des vagues، حركة الأمواج، l'action du vent يعني تأثير الرياح. هنايا دونك هنا هذه ما كايناش هذه فيفون هنا
نعتبروها ما كايناش. دونك كاين aussi l'action du gel. La variation de la température, on peut ajouter la variation de la température comme agent mécanique. Donc هادو كلهم كيندرجوا ضمن l'altération physique ou bien ce qu'on appelle autrement altération mécanique. Le deuxième type d'altération, c'est l'altération chimique. شنو كيوقع هنايا؟ conduit à la dissolution des roches. يعني ملي كنقولوا chimique يعني tout ce qui est relatif aux réactions chimiques، يعني عنده علاقة بالتفاعلات الكيميائية. دونك ملي كنقولوا التفاعلات الكيميائية فهادشي كيذكركم بلاكسيون دي بلوي اسيد، هادوك لي روش اللي كيتعرض لهم الذوبان وبالتالي كيشكلوا لي دي ريليف سو فورم دونتونوار. ملي كنقولوا اكسيون فيزيك او بيان شيميك ما كيكونوش عندي دي رياكسيون شيميك، وانما كتكون عندي اون اكسيون، يعني واحد الحركه، واحد لو موفمون، واحد لا فورس، واحد القوه، بحال القوه ديال الامواج، القوه ديال الرياح، القوه ديال الجليد الى غير ذلك. دونك هنايا كوم remarque il existe aussi une autre forme d'altération, bien autre type d'altération s'appelle altération biologique, الحت البيولوجي, caractérisée par l'action générée par les êtres vivants, بحال دوك les oiseaux, بحال même les racines. كاينين بعض les arbres qui ont des racines qui sont très solides، عندهم واحد الجذور قويه. ديك الجذور شنو كدير؟ تقدر تخترق التربه والصخور، دونك كتساهم في التفتت والانكسار ديال هادوك الصخور. دونك هادو كلهم كيندرجوا لي زيتر فيفون كيندرجوا في l'altération biologique. اللي مهم هما هاد لي دو تيب اللي ذكرنا سابقا. من بعد ما شفنا لا ديفينيسيون دو l'altération ou bien ce qu'on appelle l'érosion، وشفنا كذلك les différents agents de l'érosion. Maintenant on va voir l'action des agents de l'érosion. Ça veut dire comment ces agents de l'érosion vont éroder ou bien vont transformer et changer les paysages géologiques. يعني كيف تؤثر عوامل الحت على المناظر الجيولوجية. غناخدو un exemple à savoir la formation du chaos granitique sous l'action de l'eau. Donc هذا هو لو chaos granitique في بريطانيا وكاين كذلك في مناطق متعددة. Donc هذا لو chaos granitique c'est un paysage géologique qui est caractérisé par la présence des roches qui s'appellent granit, qui يتميز بصخور تسمى بالجرانيت، وبطبيعة الحال qui est érodé, qui est transformé sous l'action de l'eau. كتبقى التساؤل كيفاش تشكل أو كيفاش تعرض هذا المنظر لظاهرة الحت l'érosion. Alors elle s'est formée selon 3 stades successifs. Le premier stade ici, la première étape, كنشوفوا هنايا واحد les roches de granit, la masse de granit qui est caractérisée par un réseau de fissures. Donc les fissures sont formées naturellement sur le bloc de granit. L'eau de pluie, l'eau de précipitation va s'infiltrer par ces fissures. غيدخل هاد l'eau ديال التساقطات، الماء التساقطات غيدخل ويتسرب عبر هذه الشقوق. Ce qui va provoquer à l'altération de la roche, qui devient, la roche devient friable. La roche, il y a granit. Alors, le granit devient friable, ça veut dire devient fragile, ça veut dire facile à se casser. من بعد شنو غيوقع؟ غينتج على هاد l'altération de granit des particules qui sont meubles qui s'appellent arène granitique. Arène granitique. Dans le stade final, dans le troisième stade, alors il y a le ruissellement, ça veut dire l'écoulement de l'eau à la surface du granit. شنو غيدير هذا l'écoulement ديال l'eau؟ غيدي معاه les arènes de granit. Donc هذوك les particules qui sont meubles غيديهم داك الماء، وشنو غيخلي الماء؟ غيخلي elle reste واحد les boules de granit qui s'appelle chaos granitique. غيخلي لنا واحد le dégagement des boules bien des blocs de granit qui s'appelle chaos granitique. هما هادو donc هما هادو اللي كتشوفوا هنايا donc le dégagement des boules de granit. donc هكا كيتشكل ليا le chaos granitique. شفنا التأثير دابا،
التأثير ديال المياه، كيفاش كتساهم المياه ديال لي بريسيبيتاسيون dans l'érosion d'un paysage géologique. Alors maintenant, on va prendre un autre exemple qui va rendre clair l'érosion des paysages géologiques. وغنشوفوا من خلالو la géléfraction des roches ولا اللي كنسميوها la cryoclastie. Donc certains paysages géologiques كنلقاو des montagnes qui sont caractérisées par la présence des neiges ici au sommet. Ou même au sommet كنلقاو des roches et au sein de ces roches il y a des fissures. Il y a des fissures. هاد les fissures vont garder de l'eau. وشنو غيوقع لهاد l'eau؟ غيوقع ليه واحد il va se geler. غيتجمد. بطبيعة الحال selon la variation de la température. من بعد ما غيتجمد غيدير لنا واحد il va provoquer واحد l'élargissement de la fissure. غيبدا يتجمع الماء ويتجمد دونك غيدير لنا واحد l'élargissement de la fissure. يعني هاد la fissure غتبدا توسع. Et pendant un certain temps شنو غيوقع de gel, ça veut dire des gels, ça veut dire la température va s'élever وغيدوب داك الثلج وبالتالي غيوقع واحد le brisement de la roche. يعني غتهرس هاد la roche. Donc les particules qui va tomber غيديروا لنا la formation de ce qu'on appelle éboulis. Donc les particules اللي غيطيحوا après le brisement de la roche غيشكلوا لنا éboulis. Donc هادو هما éboulis. Donc هنا شفنا comment ce paysage a été érodé sous l'action de l'eau. Maintenant, il y a une roche brisée par le phénomène de géléfraction qui بينوا لكم les auréoles ou bien les traits de l'érosion. يعني هنا وقعت دائرة الحث عن طريق تدخل المياه وعن طريق تناوب فترات التجمد والذوبان. On arrive maintenant à la fin de cette partie. شفنا premièrement la définition de l'érosion ونذكروا حاليا بلي تيب d'érosion اللي شفنا l'érosion chimique et l'érosion mécanique ولا اللي سميناه physique. شفنا كذلك les agents d'érosion وشفنا comment ces agents d'érosion vont éroder les paysages géologiques. Alors l'érosion هي المرحلة الأولى من مراحل تشكل الصخور الرسوبية. المرحلة الثانية اللي كتبع ليغوزيون غنشوفها ان شاء الله في المقطع الموالي اللي غنحاول نشرو لكم في الايام القادمة. إذن au revoir.